Certainly, everyone. Yeah. So shall we start now? Today global ပြန်သွားမယ်လို့ပြောထားတယ်နော် global unit 17လေးပြန်သွားမယ်လို့ပြောတာအဲ့ဆို global လေးချက်ထုတ်ပေးကြ global unit 17မှာဒါ grammar points တွေရှိရဲအဲ့ဒါလေးက somewhat တော့အရေးကြီးရပါတော့ somewhat မေးလို့ကောင်းတဲ့ grammar points တွေ136နောက် vocab ပိုင်းအောင်ပဲ vocab ပိုင်းလည်းမေးလို့ကောင်းတယ်နောက်ပြီးကြတော့ vocab ကအမှန်တော့ဟို preposition တော့ပါနော် prepositions ပိုင်းမေးလို့ကောင်းတယ်နောက်ပြီးကြတော့ဒီကောင်ပေါ့ဒီထဲကတော့ use of grammar လေးတွေနဲ့အရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒါလေးကိုကပ်ပြီးတော့တင်လိုက်မယ်နော် somewhere ကျတော့ May လောက်မှဖြေရမှာဟုတ်တယ်မလား May first week လောက်မှဖြေရမှာနဲ့တူတယ်အဲ့ဆို we don't have April at the end of April လား Yes တကယ်လား I don't even know it အဲ့တော့ April နောက်ဆုံးပတ်ဆိုရင်ကျတော့စတဲ့ညတော့တိတ်မရှိတော့ဘူးလား Okay anyway အဲ့တော့ဒီ chapter လေးက somewhat တော့အရေးကြီးရယ်လို့တော့မှတ်ထားလိုက်ပါနော်မေးလို့ကောင်းတဲ့ဟာလေးပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ grammar points ကဘယ်နှ point ရှိမလဲဆိုတော့နှစ်ခုပဲcrime နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocab တွေပါမယ်ဒီမှာကျတော့เนาะ crime နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocab တွေမှာကျတော့အရေးကြီးတာက prepositions preposition about to do with the crime ဆိုတော့ဒီ verb နဲ့နောက်ကဒီ prepositions နဲ့တွဲတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဟာလေးဒီဟာလေးတစ်ချက်အရေးကြီးမယ်နောက်ပြီးတော့ if pattern ပါမယ်ဒီမှာတော့ if pattern မှာ that conditional ပဲပေးထားတယ်ဒီမှာကျတော့လေ what happened okay that conditional ပဲပေးထားပေမဲ့ဒီ conditional ၄ခုလုံးပြန်တော့နော် conditional ဆို၄ခုရှိရလို့ပြောထားပြီးသားဆိုတော့ရှေ့က conditional မှာတခြားဒီချက် Mary တင်ထားသေးလားအရှိကကျတော့ဗာလဲ8မှာပါသွားသေးလားဒီချက် Mary ဘက်မှာ conditional မပါဘူးတဲ့ဟုတ်လားပါလားမပါဘူးလားနည်းနည်းလေးစဉ်းစားဖို့ကြပါအောင်ကျွန်မအောင်ပြန်ရှင်းရမှာမရှင်းရဘူးလားပြန်မေးနေရ conditional ၄ခုရှိရလို့တော့တစ်ခေါက်ရှင်းမှုတို့လိုပဲဒီချက်ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်လားဖေဟုတ်လားဖေကိုပဲတစ်ချက်မြင်ရအောင်ဖေကိုပဲမေးလိုက်မယ်ဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ဆိုတော့ဒီချက်ရှင်းကြမှာတော့နဲ့တွေ့ရဆို okay အဲ့ဆိုရင်17ကိုချက်ကြည့်အောင်နော်17မှာ there is a first question that we need to discuss crime and punishment နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocab တွေပါမယ်ဆိုတော့ the very first question that we have to discuss is why do people commit crimes so how do you think why do people commit crimes so Pepe can you start with that the reason why people may started to do crime for younger people like for example teenager maybe like they are in their rebellious phase so they might want to like rebel their parents and don't know the laws they might do some arson but for the older people maybe they have like financial problems and the only thing they can resort to is to like rob a bank or maybe a person yeah so maybe because of their characters and because of their like financial situation right they commit the crime okay so how about Kenyanita how do you think why do people commit crimes maybe because of desperation and maybe they need like the stuff okay that's it or maybe they're like really bored and decide to have nothing to do so you mean if they have if a person has nothing to do they'll commit crime like that right because they don't have anything to do okay yeah it might be like that yeah for some of the people they actually did like that right they don't have like any interest in their life so they want to try something new or something illegal things right so they kind of like silly or foolish people right okay so how about how do you think why do people commit crimes and I think for their well-being or just to revenge okay sometimes they commit crime to take revenge yes correct so how about Myapongkota how do you think why do people commit crimes sometimes for like depression like sometimes for revenge and sometimes just for like if time for
desperation, like you need some money, so you have to Ah. rob a bank or rob someone. Okay. So how about how do you think? Why do people commit crimes? Like for most occasions, because of their financial problems, or they want to take revenge, or sometimes like because of their bad feelings. Or because of their feelings sometimes. Okay, great. So how about how do you think? Why do people commit crime? I don't know. I feel like it's fun to do. They want to do it like that. No, it's I feel like it's fun to do because I don't know. It's fun to Bad commit a things crime. attract people more. Okay, interesting. Okay, so how about Tiny Idemi? How do you think? They do as a revenge. For the taking revenge. Okay. So how about Suzu Suzu, how do you think? Why do people commit crimes? Because they can't control their temper and because of their jealousy. Okay. At that time, yes, the crime, they can also commit crime. And I think Susie left the meeting, right? Susie မရှိတော့နော်။ဒါဆိုဒီကလူတွေတော့အကုန်ဖြည်းဖြည်းနဲ့တူတယ်။နေ့8ယောက်ပဲရှိပါလား။ Okay, တဖြည်းဖြည်းနဲ့လူကနေလား။ So whatever, we'll move to speaking. Number 1, look at the chart and what do you think the minimum age of criminal responsibility should be? Give you a reason. အဲ့တော့အောက်မှာ check လေးပေးထား minimum reason age of criminal responsibility solution. Philippines they take action if the criminal is 15. 15 နှစ်ပြည့်မှကျတော့ action ယူတယ်ပေါ့နော် Finland 15, for Sweden is also 15, for Japan is 14, and Vietnam also 14, and Netherlands is quite young, right? 12, Switzerland is 10, for United Kingdom 10 and 8. So how about in our country? What is the minimum age for criminal responsibility? So မြန်မာနိုင်ငံမှာဘယ်နှစ်လဲသိလား I think like 15. 15 or 16, I'm not quite sure, right? Or 15, 16 ထင်တယ်ဟုတ်တယ်နော်15နှစ်ပြည့်ဒါမှမဟုတ်16နှစ်ပြည့်မှ action ယူ18တော့မဟုတ်ဘူးထင်တယ်ဟုတ်လား18 I'm not quite sure ကျသိချာမသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့16ကစယူလား15ကစယူလား or 18ကတော့နည်းကြီးသွားတယ်18တော့မဟုတ်လောက်ဘူးလေတွေ့နော်အဲ့တော့ so whatever ပေါ့နော် so how do you think what သူကပေးထားတာကဒီမိကုန်းလေးဖြည့်ပြရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဘယ် age ကလေအငယ်ဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ဘယ် age မှာကျွန်တော် response သူတို့ကိုကျွန်တော်အပြစ်ပေးဖို့လို့အတွက်အသင့်တော်ဆုံးလဲပေါ့ပြောချင်တာကတော့ give your reason so you also have to give your reason အဲ့တော့သူကဒီမှာ a somewhat answer လေးဖြည့်ပြထား I think it should be like for maybe like 15 because at the age you know the difference between right and wrong. Or I don't agree either that is too young. Imagine, for example, a situation in which a child older brother asks him them to blah blah blah. So how about you guys? How do you think? What will be the minimum age of criminal responsibility should be? ဘယ်နှစ်လောက်ဖြစ်တဲ့လဲလို့ထင်လဲ 15, 14. 15 or 14. So what will be your reason though? I think like it's almost like an adolescent, like 8 or 10 is too young, also 12. So they don't know what right or wrong or the law. For like 14 and 15, they got proper education. And I think they know some law. And I think like, yeah, it will be good. So you mean 14 will be the appropriate age, right? To punish them. Yes. How about the others? Do you have the same opinion with him or different opinion with him? I think the same. Same idea. So 14, right? Yeah. 14 and a half. 14 and a half. How about 15? 14 and a half, bro. You think 14 is quite too young, right? Yes. Okay.
15 yes 15လောက်ဆိုရင်တော့ I think that is the most appropriate one ပေါ့နော် 15အဲ့လောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်နည်းနည်း consider လုပ်နိုင်ပြီပေါ့သူကလည်းသူဘယ်ဟာကမှန်လဲဘယ်ဟာကမှားလဲဆိုတော့ဆယ်ကျော်သက်17 17နှစ်8နှစ်လောက်ကတော့အရင်ရင်တော့အကြီးပေါ့နော်8နှစ်ကတော့သူကသူဘာမှစဉ်းစားတွေးခွန်နိုင်စရာမရှိဘူးပေါ့အဲ့ဒါဆိုတော့သူများခိုင်းတာလောက်ဝနိုင်တာလည်းဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဒါကကျွန်တော်အပြစ်ပေးနိုင်တဲ့ proper age မဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့8ကတော့အရင်ငယ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် yes like this one right 15လောက်မှ14လောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးနည်းနည်းလေး consider လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် okay အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် number 2လေးသွားကြည့်အောင်2ကလေ read the vocabulary box and complete it using these words and phrases တဲ့အဲ့ကျွန်တော်ဒါလေးရင်လို့ကြည့်အောင်သူ crime ပေးထားတယ်နောက် meaning ပေးထားတယ်ဒါဆိုဒီ crime နဲ့ပတ်သက်တဲ့ criminal ပေးထားတယ်ပြီးတော့သူနဲ့သုံးလို့ရ verb ကိုပေးထားတယ်ဆိုတော့တချို့နေရာတွေက criminal မှာ blank ဖောက်ထားတယ်တချို့နေရာတွေ meaning မှာဖောက်ထားပေးတယ်တချို့က crime မှာဖောက်ပေးထားတယ်ဆိုတော့ actually the answer has been given right အဲ့ပေးထားပြီးသားဆိုတော့ just have to put the answers for the each of the blank so we'll do number 2 and we'll check the answers after that. So have you finished? Yes. Yes. Okay. So tell me the answer. The first answer has been given, right? Astonished. So the verb is to set fire. The mishura, or meaning setting fire to something, especially a building, in order to damage or destroy it, right? So how about assault? The meaning is attacking someone physically. So what is the criminal? Attacker. Attacker, yes, attacker.
So the above is to assault or to attack. You can use both of the above here. So theft. So you know the words, right? So how about the criminal? thief, Thief, yes. And above is steal, right? So how about shoplifting? Taking something from a blank without paying for it. Shop, yes, shoplifting. A little, right? Just sign in a little bit of here. Shoplifter and shoplift, right? So how about burglar? Going into a Steal building things. to, yes, to steal things, and there is a burglar and there's burglar, right? And how about number 6? And stealing from someone or from a place, armed robbery, or using guns, knife. Criminal is armed robber. So what is a crime here? robbery, Robbery, yes. And above is rob. And how about joyriding? The meaning is stealing a blank or other vehicle and driving it fast and dangerously for fun. So stealing a car, yes, car, or it can be other vehicle, right? So the criminal who commit the crime joyriding is joyrider, and above is joyride. And the last one, mugging. Blend someone in a public place in order to steal from them. So what is the answer for 8? Assaulting. Assaulting, right? Assaulting someone in public place in order to steal from them. So the criminal who commit the crime mugging is mugger, and the above is mag, right? Okay, great. So is there any other crime apart from these words that you know, that you already know? Is there any crime that you already know apart from these things, these ones? The crime by the like the crime တွေပြင် crime တွေအများကြီးရှိရတော့မှာ စဉ်းစားနေတာလားဒါမှမဟုတ်အဖြေတော့ဟန်လိုက်ဒီမှာကျလူသက်မှုတွေပါမပါသေးဘူးလေဟုတ်တော့မှာလူသက်မှုတွေပါထည့်လို့ရတယ်လူသက်မှုလို့ခေါ်လဲ You kill someone. So what is a crime? After the line ပြတ်သွားတာဒီချက်အဖြေမကြားလိုက်ဘူး Okay, you're typing the answer. Murder, yes. Murder ဆိုတော့ criminal က murderer, right? ဆိုတော့ E ကပေါင်းလိုက်ရုံပဲ yes. Above ကတော့ kill ပေါ့နော်ပြီးတော့တခြားအမှုတွေရှိသေးလားတခြားသိရအမှုတွေ So about shoplifting, okay. iGCSE answer. Okay, Pipi, yes, correct. Genocide, right? So is there any other crime that you already know? vandalism, Vandalism. Vandal, right? Yes. And? Kidnapping. Yes, kidnapping. Okay, so Kanye has the same idea, the same words. Kidnapping, kidnapper, right? Yes. So ပြန်ပြီးဆွဲရ right? မြန်မာလိုကြပြန်ပြီးဆွဲရလို့ခေါ်တာတော့အလက်တော့တဲ့ကောင် shoplifting လို့ပြောရဲဆိုလို့ရှိရင်ခပိုင်လိုက်ကြတာဘယ်လိုပြောလဲ Test fraud. Yes, missing correct. ခပိုင်လိုက်ဘယ်လိုပြောလဲ Pickpocketing, yes, correct. Pickpocketing, right? Pickpocket ပေါ့ကျွန်တော် criminal ကြတော့เนาะခပိုင်လိုက်တာပေါ့ကျွန်တော်ပြီးတော့တခြား crime တွေရှိသေးလား Assassination. Assassination, okay. Assassinated, assassinator, assassination, yes, correct. And is there any more crime? Violence, yes. Drug offense, yes, correct. Drug dealer လည်းရှိရတယ်မှာဆေးရောင်းတာဆို drug dealing လို့ drug dealer, right? Oh, yes, Kennedy. That is kind of like cybercrime, right? Yes. Cybercrime တော့ပါရိုက်ကောင်ကျွန်တော် And is there any more? Cybercrime ဆိုတော့တခြားဟာတွေလည်းရှိတယ်မှာ cyber stalking လို့ပါတော့အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်အမှုတွေပဲဟုတ်တယ်နော် cyber stalking like blackmailing, right? Identity theft, yes. It's also like kind of like thief or theft. Yes, so identity thief, identity theft, yes.
That's it. Yes, correct, Amelo. Teacher, is it the same spelling with the sea pirates? I think that is the same. But let me check to be sure. I'm not quite sure of the spelling. Yes, the same spelling. Okay, let me check a bit first.အဲ့ဒါဆိုတော့လေ noun အနေနဲ့သုံးတာများရဲဆိုတော့သူ့ကိုကတခြား words နဲ့သုံးနေတယ်တူတယ်တခြား words နဲ့ corruption တည်းအဲ့ဒါဆို corruption နဲ့သုံးတယ် basis single လက်ပေးတာဟုတ်တယ်မလား corruption လက်စားတာပေါ့နော်လက်စားတဲ့အမှုဆိုလို့ရှိရင် yes corruption yes correct ဒီကောင်ကကျတော့ noun ဆိုတော့အဲ့လက်ထိုးတယ်ပါအဲ့လိုမျိုးသုံးတာများရဲဆိုတော့လက်ပေးလက်ယူမှုကျတော့ corruption နဲ့သုံးတာများတယ် Human trafficking, yes, correct. Human trafficking, right? Trafficking, yes, correct. Okay, that's what listening without So these are the crime and the criminal. So let's move to listening on page number 137. Our listening on number 3 got listen what has happened and choose one of the following sentences for each person. 2 of the sentences are not needed လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ပေးထားတာက1 2 3 4 5 6 6ခုပေးထားတယ်အဲ့6ခုမှာ sentence 2ခုမလို့ဆိုတော့ sentence ကိုအရင်ဖတ်လိုက်နော် and after that I will play the script and you have to listen what had just happened. Okay, so read the sentences first. Track 30. So can I play now? Yes, teacher. Okay. 1. I was walking through the shopping centre early on Saturday morning. There weren't many people around, and I was just looking in a shop window. Suddenly, there was someone in front of me. He asked me to hand over my mobile phone. I said no. He grabbed my jacket, pulled me towards him, and said, "Give me your phone or else." I didn't want to get hurt, so I gave him my phone. 2. I got home from work and parked the car in the usual place. It was quite late and it was already dark. The kitchen looked a bit untidy and I thought, why are the cupboards and drawers open? And why is there stuff on the floor? It was only then that I noticed the kitchen window had been broken. When I looked in my room, I found that my laptop and my camera were missing. 3. I was with some friends in a cafe and we were chatting and laughing and having a nice time. It was quite warm, so I'd taken my jacket off and put it on the back of my chair with my bag. I didn't see anyone suspicious or anything, but when it was time to pay, I put my jacket on and felt for my wallet to get some money out, but the wallet had gone. Someone must have put their hand in my jacket pocket and taken it. 4. I got off the bus and walked home. As I got closer, I thought, someone's having a huge bonfire. Then, as I got to the end of my street,
I saw smoke, a lot of smoke, and flames. I heard someone say, "It's the old shop at the end of the road, you know, the one that's been empty for years." So did you get all the answers? Did you get all the answers? Yeah, I know. Okay, so what happened to the first person? Number 1. What happened to that person? Number C. Number C or D? The phone one. The phone has been stolen from a shop. This one. Okay, how about the others? Do you have the same answer with him or a different answer with him? The same. Same. And Pepe, you have different one, right? Yeah. Yeah, so we have to listen for number 1 again because we have 2 answers, C and D, right? Okay, so we'll listen for number 1 again. So how about number 2? What happened to person 2? Tell me the answer for 2. Do you need to listen again? Yes, to make sure. To make sure, okay, great. So I'll play. That's all I'm gonna do. Track 30. 1. I was walking through the shopping centre early on Saturday morning. There weren't many people around, and I was just looking in a shop window. Suddenly, there was someone in front of me. He asked me to hand over my mobile phone. I said no. He grabbed my jacket, pulled me towards him, and said, "Give me your phone or else." I didn't want to get hurt, so I gave him my phone. 2. I got home from work and parked the car in the usual place. It was quite late and it was already dark. The kitchen looked a bit untidy and I thought, why are the cupboards and drawers open? And why is there stuff on the floor? It was only then that I noticed the kitchen window had been broken. When I looked in my room, I found that my laptop and my camera were missing. 3. I was with some friends in a cafe and we were chatting and laughing and having a nice time. It was quite warm, so I'd taken my jacket off and put it on the back of my chair with my bag. I didn't see anyone suspicious or anything, but when it was time to pay, I put my jacket on and felt for my wallet to get some money out, but the wallet had gone. Someone must have put their hand in my jacket pocket and taken it. 4. I got off the bus and walked home. As I got closer, I thought, someone's having a huge bonfire. Then, as I got to the end of my street, I saw smoke, a lot of smoke, and flames. I heard someone say, "It's the old shop at the end of the road, you know, the one that's been empty for years." So how about this time? Are you sure about your answers? I Yes, get. yeah. Okay, so what happened to person 1? Number D. Yes, D. He or she has been mugged, right? Yes, correct. So how about number 2? What happened to person 2? A. A, correct. She has been burglar, right? So yes, A. So what happened to person 3? B. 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 D. E. Second one. B 咯。 B. Okay, B D 咯加了啫. Okay. B is correct. His wallet has been stolen, right? So that is 3. So what happened to the last person? F. F. F, yes. A building has been set on fire. So this is what happened to the last person. Okay. So you all agree with the answers, right? Okay. So let's move to number 4. So you need to listen again
And these pictures show what happened in 3 of the situations in exercise 3. However, one detail in each picture is incorrect and what is wrong in each picture. So look at the picture first. And after that, we have to find out what is the difference between the listening script and the pictures for case 3, right? For 3 cases. So can you see the pictures clearly here? Because you can't see very clearly in your book because it is too black, right? So only 3 cases appear in the photo, right? So which one is missing? The bedding. Yeah. Yes, that's the last person, right? Yes. So her case has been missing here. So can I play now to search for the differences? Yes. Yes, okay. Track 30. 1. I was walking through the shopping centre early on Saturday morning. There weren't many people around, and I was just looking in a shop window. Suddenly, there was someone in front of me. He asked me to hand over my mobile phone. I said no. He grabbed my jacket, pulled me towards him, and said, "Give me your phone or else." I didn't want to get hurt, so I gave him my phone. 2. I got home from work and parked the car in the usual place. It was quite late and it was already dark. The kitchen looked a bit untidy and I thought, why are the cupboards and drawers open? And why is there stuff on the floor? It was only then that I noticed the kitchen window had been broken. When I looked in my room, I found that my laptop and my camera were missing. 3. I was with some friends in a cafe and we were chatting and laughing and having a nice time. It was quite warm, so I'd taken my jacket off and put it on the back of my chair with my bag. I didn't see anyone suspicious or anything, but when it was time to pay, I put my jacket on and felt for my wallet to get some money out, but the wallet had gone. Someone must have put their hand in my jacket pocket and taken it. 4. I got off the bus. So did you get all the answers or do you want to listen again? Do you want to listen again or did you already get the answers? I think one more. One more time, okay. Track 30. 1. I was walking through the shopping centre early on Saturday morning. There weren't many people around, and I was just looking in a shop window. Suddenly, there was someone in front of me. He asked me to hand over my mobile phone. I said no. He grabbed my jacket, pulled me towards him, and said, "Give me your phone or else." I didn't want to get hurt, so I gave him my phone. 2. I got home from work and parked the car in the usual place. It was quite late and it was already dark. The kitchen looked a bit untidy and I thought, why are the cupboards and drawers open? And why is there stuff on the floor? It was only then that I noticed the kitchen window had been broken. When I looked in my room, I found that my laptop and my camera were missing. 3. I was with some friends in a cafe and we were chatting and laughing and having a nice time. It was quite warm, so I'd taken my jacket off and put it on the back of my chair with my bag. I didn't see anyone suspicious or anything, but when it was time to pay, I put my jacket on and felt for my wallet to get some money out, but the wallet had gone. Someone must have put their hand in my jacket pocket and taken it. 4. I got off the bus and Okay, so shall we check now? Okay, so we'll look at picture number 1. So which detailed information is incorrect in the picture?
The phone think and like the clock. The phone and the watch, right? So according to the listening track, it has to be the phone that he has to hand over to the to the man, right? But here it is a watch, right? We can hear, we can see quite clear, right? Yeah, I'm lying. Watch piano, I don't know. What Yes. I'm finding. All right, the scripture မှာ phone လို့ပြောသွားပြီးသားနော် phone တောင်းတာလို့ပြောပြီးသားတော့ phone ပေးလိုက်ရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ watch နိုင်ချွတ်ပေးလိုက်တာလို့တွေ့ထားတယ်နော်အဲ့တော့ so that is incorrect thing. So how about the second one? Which detailed information is incorrect for the second picture? the window are broken. Yes, the window one, right? So according to the listening track, it has to be broken, right? But here, like it is not broken, so that is why that this information is incorrect. So how about the last one? What His happened? wallet is in his bag. The wallet is in his bag in the picture, right? But Yes. according to the listening track, it has to be in his jacket, and the jacket has to be at his back, right? Yes, this one. အဲ့တော့ jacket ကနောက်မှာရှိနေရမှာဒါ jacket တွေနှိုက်သွားတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပုံထဲမှာ jacket ကဝတ်ထားတဲ့ကြောင့်တစ်ခုခုအားဆိုမဖြစ်နိုင်ဘူးဟုတ်တယ်နော် so that is why အဲ့ဆိုရမလားရှင်းဖြေ Yes okay ရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဆိုကျွန်တော် number 5 လေးသွားကြည့်အောင် 5 Number 5 got read the newspaper extracts or than to newspaper ကနေထုတ်ထားတဲ့ extracts တွေ so two of the crimes were featured in the reports you heard in exercise 3 which are these ဆိုတော့3ခုပေးထားတယ်3ခုတွေက crime 2ခုရေးထားပေးရလို့ပြောရဲဆို which one are they မြင်လေးဖတ်ပြီးဆိုပြောကြလား1လား2လား1 and 2လားဒါမှမဟုတ်2 and 3လားဒါမှမဟုတ်1 and 3လား So which reports are the ones that you have heard in exercise 3? 1 and 3. 1 and 3, yes. 1 and 3. Okay, so exercise sorry, use of English literature. Preposition verb to do with a crime or crime နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟိုလေးverb လေးပေါ့နော်အဲ့ verb နဲ့မှာတွဲသုံးတဲ့ preposition လေးတော့ when you talk about the crime you often use a verb followed by a preposition အမြဲတမ်းဆိုတာလေ verb နဲ့ဒီ preposition နဲ့တွဲပြီးတော့သုံးတယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့မေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဟာကြီးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်မေးမယ်ဆိုတော့အကုန်လုံးရောမေးမှာဒီပါလဲverb တောင်းမလို့ရှိရင် adjective ရဲ့အနောက်မှာလိုက်တဲ့ prepositions လေးရကြဒီ17မှာရှိရပြပြမသိငယ်သေးတယ်18မှာဟုတ်တယ်မလား18မှာじゃ prepositions following noun and adjective နဲ့ responsible for responsibility of တို့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အကယ်၍စာမမှာမေးခဲ့သည်ရှိတော့ prepositions တွေနေရာမှာအပဖောက်ထားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ် multiple choice ပေးထားတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးမေးလို့ရတယ်ဘာလို့ prepositions တွေကလွယ်မလို့နဲ့ခက်တယ်ကွာအဲ့တော့မှားတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မေးလို့ကောင်းတယ်ပေါ့အဲ့တော့ तू ကပေါင်းပြီးတော့17မေးလို့ရမယ်18ပေါင်းမေးလို့ရမယ်နောက်ကျ global 8မှာလည်းသင်ခဲ့သေးတယ်အဲ့တော့8မှာလည်းသင်ခဲ့တဲ့ words တွေအကုန်လုံးရောသမမွေပြီးတော့မှကျွန်တော်အဲ့ prepositions တွေမှာ blank တွေဖောက်ပြီးတော့မှမေးလို့ရတယ်ဒါအပြင်ညံစမ်းနဲ့ထည့်လို့ရသေးတယ်ညံစမ်းဆိုတာကျွန်တော်ကတော့ daily usage မှာပဲ daily usage မှာသင်နေတဲ့ဟာတွေဒါပေမဲ့စာအုပ်ထဲမှာမပါဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါမှနည်းနည်းလေးညံစမ်းထည့်ကျင်တဲ့အခါမှာတစ်လုံးနှလုံးလောက်ထည့်တယ်အကယ်10လုံးမေးရင်ကျွန်တော်နှလုံးလောက်ထည့်လို့ရ5လုံးမေးရင်တစ်လုံးလောက်ထည့်လို့ရပါအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ preposition တွေကဘာဖြစ်လို့ဆိုအရေးကြီးရဟုတ်တော့မလားခိုင်းချက်ကျွန်တော် preposition တစ်လုံးပြောင်းသွားတယ်အတိတ်ပဲပြောင်းသွားတာမျိုးရှိရဲဆိုတော့ဒီကောင်ဆောင်မမေးလို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်မေးမယ်လို့တော့မပြောဘူးဒါပေမဲ့မေးနိုင်တယ်ရှိရဲ့ထဲမှာပါတယ်နော် Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကြည့်ကြရတဲ့ချက်နော် For example we accuse of နဲ့တွေ့တယ် we accuse someone of a crime အဲ့တော့ they accuse her of like cheating in the exam ပေါ့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် they accuse her ဆိုပြီးတော့ blank လေးဖောက်ထားမယ်ပြီးလို့ရှိရင် cheating in the exam လို့ပေးထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ off လေးထည့်ရမှာပေါ့ဖြေရနော်အဲ့တော့ accuse ဆိုရင်ကျွန်တော် off နဲ့တွေ့ဆွဆွဲတာပေါ့နော်အဲ့တော့ accuse of လို့တွဲသုံးတယ် accuse အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်သူ့ရဲ့ pattern လေးရလေ accuse somebody of something ဒီ accuse နဲ့ of ကြာမှာ somebody လိုက်တယ် somebody ပေါ့ accuse her of cheating in the exam အဲ့လိုမျိုးတွဲသုံးတယ်အဲ့တော့ accuse somebody of something နော် and we sentence someone to a period of time in prison ဆိုတော့ sentence ဆိုတော့အမိန့်ချလိုက်တာပြောချင်တာနော်အဲ့တော့ sentence someone to a sentence ဆိုတော့ to နဲ့တွဲတယ်
accuse ဆိုရင် of နဲ့တွေ့တယ် sentence ဆိုရင် to နဲ့တွေ့တယ်ပြီးတော့ here are some examples ဆို charge ဆိုရင်ကျွန်တော် with နဲ့တွေ့တယ် charge with right charge with now plead ဆိုရင် to နဲ့တွေ့တယ် plead to plead guilty to အတနာခံတာလို့ရှောက်လဲတာဆိုရင် plead နဲ့သုံးတယ်အဲ့တော့ plead က to နဲ့တွေ့တယ်တရားစွဲတဲ့ charge ကကျွန်တော် with နဲ့တွေ့တယ် now convicted someone of a crime convict ကကျွန်တော် of နဲ့တွေ့တယ်ဒါပြစ်ဒဏ်ချတာနော်အဲ့စုံတယောက်ကိုဒီပြစ်မှုနဲ့ပြစ်ဒဏ်ချတာပေါ့အဲ့ convict က of နဲ့တွေ့တယ် now sent to prison ဒီကောင်ကတော့နည်းနည်း is quite easy နော်ထောင်ထဲပို့လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် send someone to prison လို့တောင်းတယ် now to be try for try ဆိုကျွန်တော် for နဲ့တွေ့တယ်ဒီကျွန်တော် crime မှာကြတော့လေအဲ့ try for ကျွန်တော်အနောက်က a crime လိုက်တယ်အဲ့ try for ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကျွန်တော်ရုံးမှာစစ်ဆေးရရုံးတင်လိုက်တာဒီအမှုကျွန်တော်ရုံးတင်ပြီးစစ်ဆေးရဆိုလို့ရှိရင် try for a crime ဟုတ် try for a murder ဆိုလို့ရှိရင်လူသတ်မှုနဲ့ရုံးတင်စစ်ဆေးခံရတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့ဆိုကျွန်တော် try for နဲ့တွေ့တယ် now find ကကြတော့ကျွန်တော် find တက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ find someone for doing something wrong ပေါ့အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော် find ဘယ်လောက်ပေးဆောင်ရတော့ဒဏ်ငွေပေါ့နော်အဲ့တော့ find someone for doing something ပေါ့အဲ့တော့ဒီ prepositions လေးတည်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဖြေလို့ရတယ်ပေါ့ what happened to this one ပြပြောက်သွားရတော့မဖြစ်တာမသိဘူး PDF file အဲ့တော့ဒီတွဲလုံးလေးတည်ထားမယ်လို့ပြောတယ်ကြက်စရာတော့မလိုပါဘူးเนาะမှတ်ထားရရတယ်ပေါ့မှတ်ထားရလဲကြာလို့ရှိရင်တော့ရောပါတော့ဗောဒါပေမဲ့လည်းမှတ်ထားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ final ကတော့အရင်တော့မလွယ်ဘူးเนาะနေကောလေ midterm ကလွယ်လား midterm တော့နည်းနည်းခက်သွားတယ်လား reading လောက်မပြီးခက်ပါ midterm လောက် midterm တော့လွယ်မှာဘယ်လိုပြောမလဲသူ့လောက်မခက်ရင်တော့မှသူ့လောက် level လောက်တော့လာမှာပေါ့ပြောချင်တာအဲ့ထက်မလွယ်ဘူးလို့ပြောချင်တာ Susie, what did you say to me? ခက်တာမဟုတ်တော့ဒါလို့ရှိရင်လေအရင်ကြီးလွယ်နေရလို့ထင်နေမှာဆိုလို့အရင်ကြီးမလွယ်ဘူးလို့ပြောချင်တာဒါပေမဲ့စာလောက်ထားရင်ရပါတယ်အကျဉ်းတက်ပန်နဲ့စာလောက်ထားရဲဆိုလို့ရှိရင် exam is not that difficult ဟုတ်တော့မှာဖတ်ပါအောင်ဟိုတော့ midterm တော့အမှတ်များသွားဘူးလည်းမသိဘူးအမှတ်တော့ပဲတင်လား80ကျော်ပဲတင်တယ်ဟုတ်လားဘယ်လိုမှလည်းအောင်တော့မမိလားစဉ်းစားကိုယ့်ရဲ့ setting ကိုတော့ပြန်ချိုးကြပါเนาะအဲ့ midterm ထက်ကိုအမှတ်များပါစေအမှတ်မများလို့ရှိရင်ဒီမှာ delivery နဲ့လိုက်ပြီးရိုက်ခိုင်းမယ်တုံးတယ်တမှတ်ရော်ဝိုင်းတစ်ချက်အဲ့လိုမျိုး okay အဲ့ဆိုရမယ်เนาะဒီမှာကျ machine နဲ့ usage တွေရှိမှာဒါအကောင်လုံးကျ crime မှာသုံးတဲ့ဟိုဟာကြီးပဲ verb တွေကြီးပဲအဲ့တော့ sentence မှာမသုံးတတ်ဘူးဆိုရင်ဒီမှာအကုန်သုံးပြထားတယ်ဒီထဲဟာတွေကိုသူကပြန်ကောက်လုပ်ထားတာဆိုတော့နော်အတနာခံတာတို့ရှောက်လဲတာတို့ပြစ်ဒဏ်ချတာတို့ရုံးတင်စစ်ဆေးတာတို့အဲ့လိုမျိုး words တွေကြီးပဲအဲ့တော့ sentence နဲ့ဆိုရင်ဒီမှာသူကသုံးပြထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာအဓိကကြည့်ထားမှာတော့ preposition သူနဲ့တွဲတဲ့ preposition ကိုကြည့်ထားပေးရမယ်နော်ဒါဆိုရင်အဲ့မှာကျွန်တော်မေးကြရှိသေးလားရှိလားမရှိဘူးလို့ယူဆလိုက်မယ်နော်ဘာသာမထွက်ဘူးဆိုတော့အဲ့တော့ speaking ကတော့ကျွန်မကြော်လိုက်တော့မယ်နည်းနည်းလေး run through လေးသွားလိုက်ကြမယ်နော်အဲ့တော့ speaking ကတော့ကြော်လိုက်တော့မယ်ကြော်ပြီးတော့မှ doing the right thing okay အဲ့ဒါလေးတော့နည်းပြောလိုက်မယ်နော် doing the right thing မှာ is it always easy to do the right thing how do you think is it always easy to do the right thing to choose the right thing to do is it easy or difficult to make a decision Sometimes it is difficult. Sometimes it is difficult, yes. Sometimes you have to make decision like between do I have to play games or do I have to study? Actually, you have to study, right? But you want to play games, so that is very difficult to make decision. What like doing the right thing, right? ဘာလုပ်အောင်မယ်ဆိုတော့သိရတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်ဆိုတော့အဲ့ဟာကိုလုပ်ဖို့ရတော့ခက်ခဲတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့စာလုံးတက်နေရဒီချိန်ကစာလုံးတက်နေပြီဆိုပေမဲ့ game ပဲဆော့ကျင်နေရမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး okay it is always to do the right things not always right it is not always easy to do the right thing or to choose the right thing it depends on the situation right ခိုင်းကြတဲ့ situation မှာလည်းမူတည်သေးတယ် so read the post and what do they have in common အဲ့တော့အောက်မှာပေးထားတဲ့စာပိုက်3ပိုက်ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့3ပိုက် sorry 3ပိုက်လား4ယောက်နော်အဲ့တော့ Rona ရဲ့ Brandon ရဲ့နောက် Bella ရဲ့နောက် Ismail ရဲ့4ယောက်ပြောထားရတာရှိရတော့ you have to read the post and then you have to find out something they have in common နော်အဲ့ဒါလေးပြောရှာပေး
So have you finished reading the post? So what do they have in common? What do they have in common? All have to make hard decisions. Okay, they all have to make hard decision, right? So how about the others? Do you have the same idea with him or different idea with him? Actually, they all know what is the right thing to do, right? But they didn't do it because they are in a kind of like difficult situation or something, right? Okay. Okay, so Susie, Yes. tell me, if you were Runa, what will you do? You mean Runa? Yes, Runa. If you were Runa, what will you do? She asked like, what would you have done, right? So if you imagine that you are Runa, and so what will you do? ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်မလဲ? It's really hard. How can I say? So will you tell the store manager or what will you do? Yeah, I will tell the store manager, but I will pay for that too. Yeah. Okay, you will pay for that. Okay, nice decision. Okay, great. Thank you, Susie. So Ankata, tell me, what will you do if you were Brendan? I would left it behind because some people think it's bad luck to pick up money. Oh, okay. Ankata အတန်တိတ်မကြည့်ဘူးနော်ပြောလို့လည်းမသိ To be number who salary like you. Okay. အတန်းလေးနည်းနည်းဟိုလိုမျိုးဟိုခိုင်းလို့မကြည့်နေဘူးအတန်း Okay, thank you သား So how about Kaini Idami, if you were Bella, what would you do? I will go back and pay for it. Okay, so you don't care about, being late, right? Yes. Okay, so how about Kanida? What would you do if you were Ismail? Just side with my friend, I guess. So you will keep silent for your friend, right? Yes, I saw nothing. Okay. ဒီတိုင်းပဲနေလိုက်တော့ဘာလို့တော့မရတင်ရမလို့စေပေါ့ Okay. Actually, that is not a right decision, right? Right decision တော့မဟုတ်ပါဒါပေမဲ့ friendship is important than doing the right thing sometimes, right? So that is why it's really hard to make the right decision, right? So it depends on the situation, so whatever. Okay, so for number 2, how will you describe the attitude of people who have written the poster? ဘယ်လို describe လုပ်မလဲသူတို့ရဲ့ attitude ကို ကျွန်တော်အဲ့တော့အဖြေပါသွားရင်လည်းတွေ့ခုနတွေကဘာလို့ရမလဲဆိုတာသိရဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့သူတို့မလုပ်ခဲ့ဘူးပေါ့အဲ့ဒီအချိန်လေးမှာ right အဲ့တော့တစ်ခါကြောက်လဲဆိုတော့situation ကိုချက်ချင်းတွေ့လိုက်တဲ့အခါမှာ we don't know, right, how to handle the situation, right? Want to realize what should we have done, it is too late, right? Sometimes it happened to us a lot, right? Okay, အဲ့ဆိုကြဒီမှာသင်မဲ့ tense ကဒီကောင်လေးသင်မှာအဲ့တော့3မှာ3လေးမလုပ်ခင်ကျတော့ use of English third conditional လေးရင်ပြောလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ third conditional ကကျတော့ conditional ဘယ်နှခုရှိလဲပြန်ပြောပါအောင်ကျွန်တော်ခဏပြောရတာဒါမှမဟုတ်တခြားတိုင်းလည်းရောကုန်မလဲဆိုတော့မှတ်မိရောအဲ့ဆို conditional ဘယ်နှခုရှိလဲပြောပါအောင်သိရင်လည်းပြောမသိရင်လည်းချက်ပြောပေးမယ် How many conditions are there? 4. Okay, the first one is zero conditional. Why do we have to use zero conditional? If the statement is always true. Yes, if the statement is always true, like universal truth or habitual actions, right? So we have to use like the first one, yes. Sorry, the first one means zero condition, all right? So what is pattern? Pattern is zero condition pattern. Zero pattern လေးပြောတာ if clause ဆိုရင်ကျွန်တော်အနောက်မှာလိုက်မဲ့ကောင်းပြီဘာဖြစ်မလဲ clause 1မှာ if plus zero conditional မှာ
Present simple. Yes, present simple. Present simple so now clause 2မှာကြတော့ verb ကဘာဖြစ်သွားမလဲ Present simple. present simple ပဲ yes so that is zero conditional အဲ့တော့ zero conditional ကကျတော့ရှေ့က if clause နဲ့လည်းsimple present ပဲအနောက်က clause မှာလည်း simple present ပဲအဲ့မှာ will တွေ would တွေမပါတော့သုံးရမယ့် situation အများကြီးမှန်နေတဲ့ scientific facts လို့ဟာမျိုးမှာကျတော့ zero conditional ကိုသုံးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျတော့ zero conditional ဒီခါကျတော့ရှင် if နေရာမှာ when ကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ when နဲ့ if ဆို when ပိုတိကျတယ်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ကျတော့အရင်တိကျတဲ့အခြေအနေဖြစ်တဲ့အတွက် if ကိုမသုံးတော့ဘဲနဲ့ကျတော့ when ကိုအရင်အစားထိုးပြီးသုံးလိုက်ကြတာအဲ့တော့ when သုံး if သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာ zero conditional မှာဒါဆိုရင် how about conditional 1 why do we have to use conditional 1 conditional 1ကျတော့ကျွန်တော်ဘယ်အချိန်မှာသုံးမလဲ when there are probability in the future. yes if there are like probability in the future အဲ့တော့ possible situation မှာသုံးမှာပြောချင်တာเนาะ possible outcome ဖြစ်နေဒါလို့ရင်ဒါဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာသုံးမှာဟုတ်တယ်เนาะဒါဆိုရင်ကျွန်တော် tell me the pattern လေးပြောပါအောင်အဲ့တော့ clause 1မှာ if plus Present simple. present simple အနောက် clause 2မှာကြတော့ The future. futures are will plus verb 1 right simple future ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ simple future will plus verb 1လိုက်တယ်ဆိုတော့pattern 1ကကျတော့ possible situation ဒါလို့ရင်ဒါဖြစ်မယ်ဒါဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာက0လောက်မတိကြတော့ဒါလို့ရင်ဒါဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုံးဝ definitely sure မဟုတ်တော့ဘူး 90% လောက်သိကြတယ်ဒါလို့ရင်ဒါဖြစ်နိုင်တယ်စာလို့ရင်စာလို့ရင် somewhere အောင်နိုင်တယ်စာလို့ရင်အမှတ်ကောင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးကိုကြည့်ရစာရင်မပိုင်မရတော့ဘူးလေပြောချင်တာဟုတ်တယ်မလားတော့စာလို့ရင် somewhere အောင်နိုင်တယ်ဆိုတော့90% လောက်ပဲရှိရပေါ့နော်ပြောချင်တာတော့အဲ့လိုမျိုးဒါလို့ရင်ဒါဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ possible statement ကိုပြတဲ့အခါမှာ one ကိုသုံးတယ်သူရဲ့ pattern ကအရှိက if verb 1ဆိုရင်နောက်က simple future ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ will plus verb 1ဆိုရင် condition 2အောင်အဲ့ဒါဆိုရင် condition 2 what do we have to use conditional 2 Imaginary situation. yes correct imaginary situation မှာသုံးတယ်အဲဆိုရှင်ကျွန်တော် pattern လေးပြောပါအောင် if plus Verb 2. verb 2 yes simple past tense ဆိုရင်အနောက်က clause 2မှာကြတော့ Modal verb plus verb 1. modal verb နေရာမှာများသောအားဖြင့်ပါသုံးတယ် modal verb မှာ Would call. Right? would yes would သုံးတယ်နော်များသောအားဖြင့်အဲ့တော့ would plus verb 1အဲ့ဒါနော်အဲ့ဒါကျတော့အဲ့ဆိုရင်သင်စရာမလို euro conditional တွေအကုန်သိတယ်အဲ့ဒါ conditional 2အဲ့ဒါဒါဆိုတော့ conditional 3ပေါ့နော်အဲ့ conditional 3ကကျတော့သူက talk about the imaginary situation ပဲအဲ့ pattern 2လို့မျိုးပဲကျတော့ imaginary statement ပဲဒါပေမဲ့ तू ကကျတော့ about the past အတိတ်ကဟာကိုပြန်ပြီး imagine လို့ပြောတာပြောချင်တာကတော့ငါဒါလုပ်ခဲ့လို့ရှိရင်ဒါဖြစ်နိုင်တယ်ငါဒါမလုပ်ခဲ့လို့ရှိရင်ဒါမဖြစ်ဘူးဆိုပြီးမှအတိတ်က situation ကိုပြန်ပြီးတော့မှ imagine လို့ပြန်ပြောတဲ့ဟာကိုကျတော့အဲ့ဒီအချိန်လေးမှာကျတော့ that conditional ကိုသုံးတာဒါလုပ်ခဲ့ရင်ဒါဖြစ်ခဲ့လောက်တယ်ပေါ့somewhere စာကြိုးစားခဲ့ရင် somewhere အောင်လောက်တယ်ပေါ့ပြောတဲ့အချိန်မှာကြာနေပြီကွာအဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာအဲ့တော့အဲ့လိုတိတ်ကဟာကိုပြန်ပြီး imagine ပြန်လို့ပြောတဲ့အခါမှာကျတော့သုံးတာဆိုတော့အဲ့တော့သူ့ရဲ့ pattern ကကျတော့ if plus past perfect အဲ့တော့ past perfect ဆိုတော့ကျတော့ have plus verb 3ပေါ့ဟုတ်တယ်နော် have plus verb 3အဲ့တော့ cause မှာပုံမှန်လို့ဆိုတော့ would have ပဲသုံးတာ would have plus verb 3ဒါပေမဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျတော့ could လည်းရတယ် might လည်းရတယ်လို့ပြောထားတယ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဖြစ်ကောင်းဖြစ်လောက်တယ်နော်အဲ့တော့ပုံမှန်ဆိုတော့ would ပဲသုံးကြတာများတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့သူက could လည်းသုံးရတယ် might လည်းသုံးရတယ်လို့ပြောထားပြီးသားအဲ့တော့ could have or would have plus past participle ဆိုတော့ verb 3ပေါ့အဲ့တော့များသောအားဖြင့်လေကျတော့အဲ့ somewhat ဖြစ်လို့ချင်းဘာတွေပြုတ်လာလဲဆိုတော့ဒီ have တွေပြုတ်လာခဲ့တာဒီကောင်တွေပြုတ်တက်တယ်နော်အဲ့တော့ would have plus verb 3 could have plus verb 3 might have plus verb 3ဒီကောင်တွေပြုတ်ခဲ့တာနော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်သတိထားမှာပေါ့အဲ့တော့ကျတော့ conditional မေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် conditional ကဘယ်လိုမျိုးလာလို့ရလဲဆိုတော့သူ့တက်ခေါင်းစဉ်ထွက်လာလို့ရတယ် conditional တွေကြီးပဲအဲ့တော့ appropriate ဖြစ်တဲ့တင့်လျော်တဲ့ conditional နဲ့ဖြေဆိုပါလို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ sentence ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီ sentence ဒီ0သုံးရမှာလား1သုံးရမှာလား2သုံးရမှာလား3သုံးရမှာလားဆိုတော့ကောက် decide လုပ်ပြီးတော့မှ pattern ကိုမှန်အောင်ထည့်ပေးရမှာအဲ့တော့ main verb တော့ပေးထားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ sentence like ပေးထားရပဲဖြစ်ဒါမှမဟုတ် blank ဖောက်ထားလို့ရှိရင်လည်း main verb ကိုပေးထားရပဲဖြစ်ပေးထားလိမ့်မယ်ပေးထားလို့ရှိရင်ကိုကဒီ sentence ကကျွန်တော်ပြောလို့ဘယ် conditional နဲ့ appropriate ဖြစ်ဆုံးလဲအရင်ဆုံးရွေးမယ်ရွေးပြီးသားလို့ရှိရင် pattern ကိုမှန်အောင်ထည့်ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့1သုံးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနလိုမျိုး verb 1နောက်က verb plus verb 1ဖြစ်ရမှာပေါ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ conditional ကတော့သူကနည်းနည်းကျေပြန့်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင်ကတက်သူကသူ sample ပို့ထွက်လာလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကောင်လေးလဲဆောင်းမရေးကြည့်ရပါ conditional ဒါဆိုရင် conditional ၄ခု꿰မလားမသိဘူးရှင်ဒါဆို3လို့ရလောက်တယ်လို့ထင်တယ်ရလောက်လား Yes, yeah. ရလောက်တယ်နော် okay ရလောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကအောက်မှာသုံးပြထားတယ် right if I had told the store manager he would have called the police ကျွန်တော်ဒီ sentence မှာသုံးထားပေးတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ had plus verb 3 would have plus verb 3
ဒီတိုင်းလေးပဲเนาะဒါဆိုကျွန်တော် number 3လေးဖြည့်လို့ရတယ်ဆို number 3ဖြည့်ကြည့်အောင်သူက clause ကတော့ order ပြောင်းပြီးသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားပြီးသားเนาะ you can reverse the order of the verb အဲ့ဒါ if pattern 9လို့ပဲเนาะအဲ့တော့ if ကိုရှေ့မှာထားတာနောက်မှာထားတာပြဿနာမရှိဘူး tense တောင်မှမသုံးစေနဲ့เนาะဒါဆို3လေးဖြည့်ကြ3ကအရင်ဆုံးကျွန်တော် match အရင်လုပ်မယ် match လုပ်ပြီးတော့မှဒီ main verb တွေကိုကျွန်တော်ပြန်ပြောင်းမှာเนาะmatch the sentence have and write the complete sentence using the third condition အရင်ဆုံး match လုပ်မယ် match လုပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်အဲ့ကောင်ကိုကျွန်တော် third condition နဲ့ပြန်ပြောင်းချလိုက်မယ် use would have could have might have အကုန်လုံးသုံးလို့ရတယ်เนาะ okay အဲ့ဆိုကျွန်တော် number 3လေးဖြည့်ကြည့်အောင်yes you can leave me in again ရတယ်တမီးနော်
Have you finished? Yes. Okay, so tell me what have you got for number one? Number one sẽဘာနဲ့တွေ့လာလဲအရင်ဆုံးတွေ့တဲ့ဟာလေးရင်ပြောကြည့်ပါ one နဲ့ဘာနဲ့တွေ့လာလဲအောက်က A ကနေ F ဘယ်ကောင်နဲ့တွေ့လာလဲ B. B နဲ့တွေ့လိုက်တယ် okay B နဲ့တွေ့လိုက်တယ်ဆိုရင် tell me the full sentence by using the third conditional okay နာမည်ခေါ်ပြီးမိမနဲ့တွေ့ရနော် so tell me number one သူပြောခိုင်းရမယ်မျက်ဖုံးကိုသား tell me the answer for number one by using third conditional Okay, Jack. If I had bought a ticket for my journey, I wouldn't have got a fine. Yes, I wouldn't have got a fine. Correct. Number one. That solution is number two ရဲ့ဖြေကို Susie ပြောပေး Susie. Number two ပါနေနဲ့တွေ့လိုက်လဲ For that, I'm not sure. That's why I skip it. Oh, skip လုပ်ထားတာ Okay. အဲ့ဆို number two ကိုဖိဖိပြောပေးသမီးအဲ့ဆို If he had pleaded guilty, he might have got a lighter sentence. He might have got a lighter sentence ဆိုသမီး A နဲ့တွေ့လိုက်တာပေါ့ Okay, Jack. Correct. He might have got the lighter sentence. အတနာခံဒီထက်ကိုပို့ပြီးတော့မှရော့ပေါ်တဲ့အပြစ်ဒဏ်ပေါ့နော်ထားရဆိုထောင်10နှစ်ဆိုရင်ထောင်9နှစ်လောက် short လိုက်တာမျိုးပို့ပြီးတော့ light ဖြစ်မဲ့ဟာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပြောချင်တာ right? Okay, correct. အဲ့ဆို Susie ရမလားသမီး number 2 လေး Yes. ရမယ်နော် Okay. So tell me the answer for 3. အဲ့ဆို3ပါလေးနဲ့တွေ့လိုက်လဲ Susie ချက်ဖြေ I think F. 3က F နဲ့တွေ့လိုက်တယ် Okay. အဲ့တော့3က F နဲ့တွေ့ရင်ဆိုရင် tell me the answer by using third conditional. If the police hadn't stopped them, Yes. They could have stolen the car. They could have stolen the car. Yes, correct. So yeah, number 4 kind of it me. Number 4 လေးပါနဲ့တွေ့လိုက်လဲ E နဲ့တွေ့တယ် Okay. So tell me the full sentence by using third conditional. If you couldn't leave your bag on the street, the thief wouldn't steal it. They wouldn't have stolen it. ဟုတ်တယ်နော် stolen တော့မှာချက်ပါဆို verb 3တော့မှာဟုတ်တယ်မလား Yes, sir. Yes, okay, correct. ဒါဆိုရင်ဆို number 5 ကတခြားဟောပြောပေးရှောင်းလိုက်ဝေးသမီးရှောင်းလိုက်ဝေးမရှိတော့เนาะရှောင်းလိုက်ကြည့်ပြပြောပေးတာဆိုရင် Yes, Jack. If we hadn't left the window open, the burglar couldn't have got into the house. Couldn't have got into the house. Yes, correct. ဒါဆိုရင် the last one ရဲ့အဖြေကိုတချို့ဟောပြောပေးအောင်ခတ်တော့ပဲကျွန်တော်နေလားဆိုရင်အောင်ခတ်တော့ mic ကောင်းကောင်းမရလို့သူ့ကြော်တာ Okay အောင်ခတ်တော့ပြောပေး number 6 Could he pass the exam if he hadn't seen the questions on the teacher's laptop? Yes, correct. ဒါဆိုရင်3တက်မယ်နော် that conditional လေး Yes. Yes, okay. အဲ့ဆိုရင်အကုန်လုံး0 1 2 3အကုန်လုံးရောမိလာလည်းရမယ်နော် I guess so ဟုတ်တယ်မလားထင်တာပဲ Okay. ဒါဆိုရင် speaking အဲ့ဆိုချက်မရေးခိုင်းတော့ဘူးနော် sentence တွေလေရေးတတ်မယ်လို့ယူဆရနော် Okay. ယူဆရတာပဲဒါဆိုရင် speaking ချက်ကြောထားလိုက်တော့မယ်နောက်ထပ် writing look at the cartoon and continue the story Okay အဲ့ဆိုဒီ cartoon လေးကိုဖြည့်ပြီးတော့နောက်ထပ်ပြီးတော့ that conditional နဲ့ပဲထည့်ရေးခိုင်းတာပဲအဲ့တော့ the first one has been done as an example right if I had got up earlier I wouldn't have missed the school bus အဲ့တော့အဲ့ရထားနောက်မကြခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းကားကို miss ဖြစ်လိုက်မှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ရနောက်ကျသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျောင်းကားလွတ်သွားပြီဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အနောက်ကဟာလေးကိုထပ်ပြီးတော့3ချမထည့်ရေးပေးဦးမယ်number 5လေးလုပ်ကြည့်အောင်
Have you finished, guys? Maybe line. Okay, so let's check the answers. No, they are not in the kind of no, not have mobile phone, not able to call the police. So how do you rewrite it? If I if I hadn't had mobile phone, hadn't have mobile phone, I wouldn't have been able to call. yes, wouldn't have been able to call. Couldn't no? Okay, so the next one, police not arrive quickly, not catch the robbers. If the police Hadn't arrived. yes hadn't arrived quickly, they Couldn't have caused that. they couldn't have caught the robbers. Yes, correct. And the last one, police not catch the robbers, not get a reward. So if the police hadn't caught the robbers, I Have got မရနိုင်တော့ဘူးဆိုတော့ might တော့လည်းရတယ်နော်အဲ့တော့ I might not have gotten a reward like that, right? ရနိုင်လောက်မှာမဟုတ်ဘူး so it is not always a bad thing to get that late, right? ပြောချင်တာအဲ့ရနောက်ကြတော့သူစုရသွားတယ်ပုံပဲနော် okay ဒါလို့ဆိုရင်တော့ဒီဟာလေးသုံးထပ်ပြီးလို့ထင်တယ်ပေါ့နော် okay ဒါဆိုတော့ဒီတခန်းကိုဒီနေ့နဲ့ပြတ်တယ်သေးလားတခါလေးဖြတ်ချလိုက်မယ်နော် the scene of the crime scene of the crime ဆိုတော့ crime scene ပေါ့နော် crime scene တော့လို့ရတယ် the scene of the crime အဲ့တော့ a witness ကဘယ်လိုဟာကိုပြောရလဲမြန်မာမှာဘယ်လိုခေါ်လဲ witness or how do we call it yes မျက်မြင်သက်သေအဲ့တော့အမှုတစ်ခုလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် witness ဆိုမျက်မြင်သက်သေရှိရယ်မျက်မြင်သက်သေဆိုလူပေါ့နော်ပစ္စည်းသက်သေကြတော့ဘယ်လိုခေါ်လဲထားရဆိုခြေရလို့ဟာမျိုး fingerprint လို့ဟာမျိုးဒါမှမဟုတ်ပစ္စည်းတစ်ခုခုလို့ဟာမျိုးအဲ့လိုမျိုးတက်မဲ့သက်သေကြဘယ်လိုခေါ်လဲ evidence yes evidence plus witness အဲ့နှစ်ခုပေါင်းပြီးမှကျတော့အမှုတစ်ခုကိုစုံစမ်းစစ်ဆေး investigate လုပ်တဲ့နေရာမှာတော့မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ so witness ကပိုတိကျမလားဒါမှမဟုတ် evidence ကပိုတိကျမလားဘယ်လိုထင်လဲ how do you think which one evidence later why do you think so Dami? Because we have to believe that witness said, so we can see that, right? He or So she you lied, whatever. So you mean that we can trust things but we can't trust human beings, right? Yeah. yes လူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်လိန်ပြောလို့ရတာပေါ့နော် evidence ကတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာရှိရဲ့ပစ္စည်းသက်သေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခါကြောက်ရှင်လည်းကျွန်တော်ပစ္စည်းသက်သေရလည်း make up လုပ်ထားလို့ရတာမရှိရပေါ့နော်ဒါကတော့ they have to consider that ပေါ့ဒါကတော့ကျွန်တော် consider ဖက်ကနေစဉ်းစားပြီးတော့မှ investigate လုပ်အောင်ပါပေါ့နော် okay a witness is somebody who sees a crime happen and a police often asks witnesses to give statement and what problem might there be with the witness statement ဆိုတော့ခုနစုစီပြောသွားတယ်လို့မျိုးပဲthat can be definite ဟုတ်တယ်နော်အခါကျရှင်ကျသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလိန်ပြောတာမဟုတ်ပေမဲ့လို့အခါကျရှင်ကိုမြင်တဲ့ဟာကိုဒီတိုင်းပဲပြောလိုက်တဲ့ခါမှာအမှားပါတာမျိုးရှိရပေါ့ဒါထားဖို့ကျမျက်စိမှားမြင်လိုက်တာမျိုးဒါမှမဟုတ်သူတို့ရဲ့အမြင်တွေမတိကျတာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အခါကျရှင်လည်းကျ intentionally they tell lines ပေါ့ right so that can be some of the problems, right? Okay, so look at the pictures of the crime scene and read what the witnesses said and note down the inconsistency in the statement. အဲ့တော့ဒီ crime scene ကိုမြင်လိုက်တာချင်းအတူတူပဲအဲ့မှာသူက witness A နဲ့ witness B နဲ့ထွက်ချက်တွေမတူဘူး။အဲ့တော့အဲ့မှာဘယ်နှစ်ချက်လောက်꿰နေလဲဆိုတော့ရှာခိုင်းတာဆိုဘယ်နှစ်ချက်လောက်꿰နေလဲရှာကြည့်ပါ
Okay, happy line. Happy line. So the question we discussed about here. Compare what you have written with what your partner has written and answer these questions. So did you and your partner note down the same thing? For number 2, how many inconsistency in the witness statement are there? So how many inconsistency did you find out? ဘယ်နှချက်လောက်တွေ့လဲ 5 5 တွေ့ရတယ် Okay ကျန်တဲ့လူတွေရော5ချက်တွေ့ရတယ်ဟုတ်လားဟုတ်တယ် Okay အဲ့ဆို5ချက်ဆိုရင် what is the first thing ပထမဆုံးအချက်လေးပြောကြည့်ပါလားကျွန်တော်အဲ့တော့ဒါက witness A ဖြစ်မှာပေါ့နော် his right arm yes အဲ့တော့ witness A ဒီကောင်က witness B ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ yes something under his right arm လို့ပြောတယ်သူကကြတော့ he was carrying a laptop under his left arm လို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက်တစ်ချက်ကောင်းရဆိုရင် blue jacket and yes witness according to witness A he was wearing a blue denim jacket and jeans and according to witness B he is wearing black jacket and blue jeans so how about the third inconsistency fact His pig was covering his eyes. Okay, the pig covered his eyes, so you couldn't see his face. So for this one, according to witness B, what is that? With the pig at the back, right? So how about the fourth fact? The lady. The lady. And according to witness A, he said the lady who was carrying some shopping and knocked the shopping out of her hand. According to witness B, she just shouted at him, right? Yes. So how about the last thing? Last one, check out. Driver. Yes. According to witness A, there is somebody sitting in the driver's seat, right? But according to witness B, he himself jumped in it and he drove off. So there is nothing at the like driver's seat, right? So there are altogether 5 inconsistency, right? That we can find out. So tell me for number 3, compare the statement with the patron. Who gave more accurate statement? So who can give more accurate statement? Witness A or witness B? Just by looking at the picture here. I think B. B ကပုံမှန်ပဲလို့ထင်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီသူပုတ်ထားတဲ့ outfit တွေရောနောက်ပြီးကြတော့အောက်ထုံနောက်ပြန်ဆောင်ထားတာရောပို့ပြီးတော့တိကျတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် right ပြီးတော့ his love arm ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာလည်းကျတော့ဒီဘယ်ဘက်မှာဟုတ်တယ်နော်ဘယ်ဘက်ကနေကြိုင်သွားတာဆိုတော့ witness B can give more accurate statement နော် okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ဒီ writing နေလဲကြော်လာတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ writing တစ်ပုဒ်ပေးထားသေးရမလားအိမ်စာပေးထားရတယ်တဲ့ review နော် memory review ဆိုတော့ဒီကောင်တွေကအရင်ရောအရင်မကြည့်ဘူးလို့ထင်ရတာပဲကြည့်ရင်ပြန်လာမယ်နော်အဲ့တော့ဒီကောင်လေးချက်ကြော်ချလိုက်တော့မယ်အဲ့တော့ project ကိုလည်းချက်ကြော်လိုက်တော့မယ်အဲ့ဆိုကျတော့ဒီတခန်းပြတ်သွားပြီအဲ့တော့ဒီတခန်းမှာချက်ပြောသလိုအရေးကြီးတာပါလေဆိုတော့ဒီ crime နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocab plus prepositions တွေရဲ့နောက်ပြီးကျ grammar points ဖြစ်တဲ့ that conditional ပေါ့နော်ဒီမှာ that ပဲပါလို့လည်းကျ conditional မေးရင်တော့အကုန်လုံးမေးမှာဆိုတော့ conditional တွေရဲ့ဆိုတော့ is there any question for this chapter ပြတ်သွားပြီချက်ဒီနေ့တခန်းပြတ်သွားပြီ no လို့ပြောလိုက်တာလားမရှိတော့ဘူးနော် No မရှိတော့အဲ့ဆိုကျတော့ global တအုံလုံးပြတ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီ summary လည်းပြတ်သွားပြီထင်တယ်ဟုတ်လားဒီ summary လည်းပြတ်သွားပြီအဲ့ဆိုကျတော့နောက်တစ်ပတ်ကျရင်ပြန်ပြီးတော့မှဟိုပြန်စလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ don't forget the homeworks နော် so I'll stop right here for today and we'll see you again next week bye bye guys what is the homework ကတမီးချက် movie review လားမသိပေးထားတယ် movie review ဟိုမှာဗာလဲ that oneချက် point နဲ့อ่ะ yes